na no kinya twitikire kurumirira maandiko na ikio tukuhoyaga tukigwetaga ciugo iria ci maandiko-ini Jehova Rafa, Jehova Nisi, Ngai wa Shadraka, Meshaki na Abedinego, tondu gikihoyo kigwetaga mamu wanyu. Mamu wanyu ndiena ciugo cingikuhonokia, no ritwa ria Ngai rina hinya wa gutuhonokia. Na aria moyaga uhoro uyu na itheru, tiga kuonaga nie, wonage Ngai tondu ni njui Ngai ni egwika undu mwega. Wewe ni sababu ya maisha yetu, wewe ni sababu ya salama yetu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Wewe ni sababu ya maisha yetu, wewe ni sababu ya salama yetu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Sababu ya furaha yetu, unastahili kuabudiwa, unastahili.